Chainsaw Man fans, especially the anime fans, உங்களுக்கு வந்து ஒரு huge news வருது because obviously Chainsaw Man anime didn't like do well as much as how people expected it to do well. Like அவங்க வந்து அடுத்த JJK மாதிரி இது இருக்கும்னு நினைச்சாங்க, but obviously இதனால அடுத்த JJK மாதிரி மாற முடியல in terms of anime popularity. Sales fine though, manga salesலாம் வந்து fine தான், no worries. But அதெல்லாம் திருப்பி போடுற மாதிரியே ஒரு விஷயம் வந்து வரப்போகுது இப்போ. The one final hope for Chainsaw Man anime movie, the next Rise arc வந்து Chainsaw Man movie-ஆ வரப்போகுது. Good news and bad news as well. Good news என்னன்னா obviously we're getting a movie and movie level animation. உங்களுக்கு வந்து Demon Slayer-ஓட movie effect என்ன பண்ணுச்சுன்னு உங்க எல்லாருக்குமே தெரியும். Same could happen to Chainsaw Man as well. Bad news is anime director change and some of them அது good news தான் if they didn't like season 1 animation style. உங்களுக்கு new animation வருது, so let's wait.